Хуссар Ирыстон бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти», зӕгъгӕ, сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы юбилеимӕ. Акци аразджытӕ фӕнд кӕнынц ныссадзын бӕлӕсты дыууын авд милуан талайы. Мысӕн мадзалӕй ссардзысты, хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарӕстӕм маймӕ ныссадздзысты 75 бӕрз бӕласы. Сӕрмагонд бынат дӕр равзӕрстой, ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Акцийы фӕлгӕты ӕстӕсӕм мартъийӕ дыууын дыккӕгӕм июньмӕ ӕгас Уӕрӕсейы ныссадздзысты дыууын авд милуан талайы. Ӕдӕппӕтӕй та афӕдзы дӕргъы зӕххы сӕ уидӕгтӕ ауадздзысты 75 милуан талайы. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад. 2019 азы уыцы бӕрӕггӕнӕн уыд 39 милуан бӕласы. Акцийы сарӕзтой «Сохранение лесов» программӕйы фӕлгӕты национ проект «Экология» ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Проекты бюджет у 151 миллиард сомы.